Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, hai semua! Jumpa lagi di channel YouTube Raisel Cooking. Oke, okay, persiapkan diri, bersihkan hati, kita menyambut bulan Ramadan yang sebentar lagi akan tiba, dan siapkan juga ide jualan. Ini pastel cocok banget buat ide jualan di bulan Ramadan, ya, dan cocok juga untuk disetok di freezer, untuk uh, setok buka puasa. Oke kita akan buat kulitnya 500 gram tepung serbaguna Tambahkan 2 sendok makan gula pasir Setengah sendok teh garam Lalu diaduk hingga tercampur rata Masukkan 100 gram margarin yang sudah dilelehkan Aduk kembali hingga tercampur rata Selanjutnya uleni adonan menggunakan tangan dan sebelumnya sudah cuci tangan ya Oke ini diaduk-aduk Kemudian tambahkan 4 sendok makan minyak sayur uleni kembali hingga tercampur rata lalu siapkan air sebanyak 175 ml masukkan secara bertahap aduk hingga adonan tercampur rata nah jika adonan sudah kali seperti ini kita akan istirahatkan rapikan adonan kemudian tutup menggunakan plastik atau kain Selanjutnya kita akan buat bahan isiannya. Siapkan satu buah wortel yang besar, daun bawang, seledri bawang merah dan bawang putih. Untuk wortelnya diparut seperti ini. Selanjutnya panaskan air, masukkan garam dan sedikit minyak, kemudian rebus bihun. Ini saya pakai bihun jagung. Dan untuk e, bihunnya jangan lama-lama ya dimasaknya sebentar saja, cukup sampai layu saja supaya tidak kematangan ya oke ini angkat selanjutnya iris tipis daun bawang kemudian daun seledri dan untuk bawang putihnya digeprek dulu kemudian ini diiris halus dan dicincang ya seperti ini selanjutnya kita akan iris bawang merah juga iris tipis untuk bawang merah dan bawang putih boleh juga di blend ya oke panaskan minyak kita akan tumis bawang merah bawang putihnya aduk-aduk sampai berubah warna. Nah, sampai warna kecoklatan seperti ini. Kemudian masukkan wortel yang sudah diparut, lalu aduk kembali. Selanjutnya tambahkan satu bungkus lada bubuk dan satu bungkus kaldu bubuk. Tambahkan secukupnya garam dan penyedap rasa. Kemudian ini diaduk kembali sampai tercampur rata dan bumbunya meresap. Jangan lupa di tes rasa ya. Selanjutnya, tambahkan irisan daun bawang, kemudian ini aduk sebentar. Lalu, selanjutnya masukkan bihun yang sudah direbus. Nah, ini tadi saya merebusnya menggunakan sedikit minyak sayur, tujuannya supaya bihunnya ini tidak lengket ya, teman-teman. Jadi, ketika diaduk, ini jadi lebih mudah gitu ya. Jika sudah matang, matikan. Kemudian tahap akhir, masukkan irisan daun seledri. Aduk sebentar hingga daun seledrinya tercampur rata. Selanjutnya, pindahkan ke wadah dan sisihkan. Oke, kita akan buat kulitnya dan ini setelah diistirahatkan ini adonannya sudah lebih lentur ya kemudian ini akan saya timbang dan ini saya timbang seberat 20 gram, tapi karena saya ingin pas jadi 40 biji. Jadi timbangannya tuh ada yang 19, ada yang 20 ya, teman-teman. Jadi satu resep ini menghasilkan pastel 40 biji ya. Oke, selanjutnya ini dibulatkan seperti ini, seperti kita membulatkan donat ya. Oke, ini kita bulatkan semuanya hingga selesai. Kemudian, ini disimpan kembali di wadahnya tadi, ya, teman-teman. Nah, jika sudah selesai semuanya, kemudian ini ditutup ya, supaya adonan permukaannya tidak kering. Lalu, ambil salah satu adonan, ini kita akan pipihkan, dan ini saya rapihkan lagi. Kemudian, gilas adonan. Oh ya, sebelumnya jangan lupa ya, siapkan tepung ya, teman-teman, untuk balurannya ini supaya adonannya tidak lengket ya. Ketika kita gilas, oke, gilas membentuk oval aja ya, teman-teman. Nah, oke, seperti ini, ini sebenarnya agak ketipisan ya, teman-teman. Seharusnya ini jangan terlalu tipis ya. Oke ini kita isi dengan bihun kira-kira satu -kira sendok makan ya Atau disesuaikan saja ya teman-teman Dan untuk isiannya ini pas banget ya teman-teman untuk 40 biji ya Selanjutnya siapkan putih telur atau boleh diganti menggunakan air Ini untuk perekatnya ya Oleh semua pinggiran adonan Supaya nanti ketika dilipat ini dia lengket ya teman-teman jadi, tidak mudah bocor jika nanti kita goreng. Oke, tekan-tekan bagian pinggir adonan supaya nempel, ya. Nah, kita tekan seperti ini, dan jika kurang rapi, teman-teman bisa dipotong juga, ya, menggunakan pisau supaya bagian pinggirannya ini rapih, ya. Nah, selanjutnya, ini kita akan lipat ke dalam. Nah, seperti ini, ya. Oke, okay, ini sudah jadi. Oke, okay, teman-teman, pastel ini cocok banget ya buat ide jualan di bulan Ramadan ataupun untuk stok kita buka puasa. Ini sangat cocok banget, bahannya ekonomis dan rasanya juga enak banget ya, teman-teman. Dan untuk pastel ini pasti ya, di mana-mana akan dijumpai ya, teman-teman. Jadi, sangat cocok banget untuk kita stok di freezer ya. Jadi, bisa dibuat sebelum Ramadan tiba ya, teman-teman. Dan ini bisa tahan ya sampai dua bulan juga tidak apa ya teman-teman. Oke ini akan saya goreng matang untuk beberapa biji ya untuk saya review rasanya ya teman-teman. Untuk tips ya goreng pastel untuk di awal gunakan api besar ya teman-teman sampai keluar e, bintik-bintiknya atau bubble-bubblenya gitu ya teman-teman. Kemudian kecilkan apinya goreng hingga matang ya supaya garing ya teman-teman kalau api besar seterusnya khawatir gosong ya. Dan adonannya tidak kering renyah gitu ya, teman-teman. Dan untuk selanjutnya ini saya akan goreng setengah matang, ini untuk uh, stok freezer ya, teman-teman. Dan ini tips buat teman-teman ya, jika mau di stok di freezer sebaiknya digoreng dulu setengah matang supaya nanti uh, Si pastelnya ini ketika dikeluarkan dari freezer menunggu suhu ruang itu tidak lengket-lengket ya, teman-teman. Nah, ini setelah digoreng dan tunggu sampai dingin ya. Setelah dingin, ini saya kemas e, di plastik OPP. Tujuannya supaya memudahkan kita ya ketika nanti akan e, menggorengnya kembali ya, teman-teman. Jadi tidak nempel satu sama lainnya. Atau, jika teman-teman untuk stok sendiri, ya, tidak perlu menggunakan plastik OPP. Caranya, teman-teman, setelah digoreng, tunggu sampai dingin, kemudian masukkan ke dalam e, freezer. Kira-kira setengah beku, lalu setelah itu keluarkan dari e, freezer, kemudian dikemas ke dalam plastik e, anti panas ukuran 2 kg ini, ya. Jadi, tidak perlu menggunakan plastik OPP. Jadi nantinya tidak akan nempel ya satu sama lainnya ya teman-teman. Nah ini untuk stok ya teman-teman. Dan bisa juga untuk ide jualan ya teman-teman. Oke ini kita akan review ini yang tadi kita goreng matang ya teman-teman. Ini garing ya teman-teman tuh. Masya Allah ini terlihat enak banget tambah sambal kacang ini tambah enak ya teman-teman dan cocok banget untuk ide jualan di bulan puasa dan juga ini cocok ya untuk kita menu buka puasa juga ya teman-teman oke sampai di sini dulu videonya semoga ini bermanfaat sampai jumpa di video selanjutnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh